So nokni o para phunukdi hino. Nama nugwi mankha. Oi, bora thanda. Jaiga ba naithok. Tabuk bachio phuruni 6ta, chwng thani naitok. So nokni o para phunukdi hinwi kwbang hinjia agi rok phunukjak imo khai Khagrapur. I area rok khai chwrw Khagrapur. Chwng tabuk thangrok sisui meeting ni mai bokthai ritual function bai ang chwng thangrok. Ani kubai na aro thangdi ba. Tini se sengni kwthai pala. Thulak de. Amarok, thangjwrok, miyamrok thaijak. Oro chwng tabuk thangano, chwchwirokni hapungo mai bwthai tini. Mao. Ani mao bo chwng bai loge loge rwkha. Lekha didi bai bisi ayang. Oh, agi o chwng i thandri buphang i chwng ni lani thaio to. Abo tok banai nai borok kwrwi. Ijangni kha no kainai. Ijang basa nung ijang bang bam. Amine kwsong kha amine. Lakhano kumuino bo basa de hinu lata. Kumui phaidi ma khanaya. Se gothe ka bole. Obo phang bai. Be katal mani bana khan. Kasam phang nini naithok. Awo taisi kya kirtan ego ne. Pura. A kirtan ke thok ne thok jak ba. প্রতিমা রোজা শব্দ প্রতি হরি হরি বলো। বল হরি, প্রতিমা রোজা শব্দ প্রতি হরি হরি বলো। Nama nugwi mankha. Nama nugwi mankha. Nama nugwi mankha. Nok mane mulyo de mankha. Mari. Nok mane mulyo de mankha. Mankha. Nok mane mulyo de mankha. Mankha. Protima roja sorkar. Ai, tabuk lai mani khuni lai khaisa. Joto silpi joto. Sai dokhina rwjak. Khulumma, khulum, ang dokhina rwjak. To tabuk chwng simalwngo mai onoi tabuk chwng thangkano. Mama khai samung daio manaino, mama khai amjwkrokni oro thangnai, thangtok. Sisi. Ai, sadi do. Ai, nok bara thangda. Ani gora paya. Ano naising. Ani pusuk khorang kha. Ira agi tong sana plena. Ne khom so ang musuk bai se subi khan bai. Jaiga naithok. Jaiga ba naithok. Ise sobi buja khai naithok no. Rok bujai phailai sidi ma. He, mama le tong do. Emle ino khai chwng Khagrapur area. Emle iro Khagrapur Sri Sri Okhondo Mondir tongo.